Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Szósta nadeszła godzina i do modlitwy przyzywa. Chwałę więc Bogu należną oddajmy duchem radosnym. O tej godzinie baranek odkupił grzechy ludzkości. Mocą ofiary krzyżowej straconą cześć nam przywrócił. Jego to jasność na krzyżu zaćmiła blaski południa. Przeto swe serca otwórzmy na dar tak wielkiej światłości. Ojcu i Jego Synowi z Najświętszym Duchem Miłości chwała, podzięka i hołdy niech będą teraz i zawsze. Amen. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Swojemu słudze wyświadczyłeś dobro zgodnie z Twoim słowem, Panie. Naucz mnie trafnego sądu i umiejętności, bo ufam Twoim przykazaniom. Błądziłem, zanim przyszło utrapienie. Teraz jednak strzegę Twego słowa. Dobry jesteś i dobrze czynisz. Naucz mnie ustaw swoich. Zuchwali knują przeciw mnie podstępy, lecz ja całym sercem strzegę Twych postanowień. Otępiało ich serce od nadmiaru sadła, a ja znajduję rozkosz w Twoim prawie. Dobrze to dla mnie, że mnie poniżyłeś, bym się nauczył ustaw Twoich. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. W Bogu pokładam nadzieję. Cóż może uczynić mi człowiek? Zmiłuj się nade mną, Boże, bo prześladuje mnie człowiek. Uciska mnie w nieustannej walce. Wrogowie moi wciąż mnie prześladują. Liczni są ci, którzy ze mną walczą. Ilekroć mnie trwoga ogarnie, w Tobie, Najwyższy, pokładam nadzieję. W Bogu, którego słowo wielbię, w Bogu pokładam nadzieję. Nie będę się lękał. Cóż może uczynić mi człowiek? Przez cały dzień mi uwłaczają. Wszystkie swe zamysły przeciw mnie kierują. Schodzą się, czyhają, śledzą moje kroki. Godzą na me życie. Ty zapisałeś moje życie, tułacze, i przechowywałeś łzy moje w swym bukłaku. Czyż nie są zapisane w Twojej księdze? Odstąpią moi wrogowie w dniu, gdy Cię wezwę. Po tym poznam, że Bóg jest ze mną. W Bogu, którego słowo wielbię, w Panu, którego słowo wychwalam. W Bogu pokładam nadzieję, nie będę się lękał. Cóż może uczynić mi człowiek? Wiążą mnie, Boże, śluby, które Ci złożyłem. Tobie oddam ofiary pochwalne, bo od śmierci ocaliłeś me życie, a nogi moje od upadku, abym w światłości życia chodził przed Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W Bogu pokładam nadzieję. Cóż może uczynić mi człowiek? Twoja łaska, Panie, sięga aż do nieba. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną.
U Ciebie moja dusza szuka schronienia. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł, dopóki nie minie klęska. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga, który wyświadcza mi dobro. Niech ześle pomoc z nieba, niechaj mnie wybawi. Niech hańbą okryje tych, którzy mnie dręczą. Niech ześle Bóg miłość i łaskę. Między lwami spoczywam, co pożerają synów ludzkich. Ich zęby są jak włócznie i strzały, a język jak miecz ostry. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Zastawili sidła na moje nogi i pogrębili moją duszę. Przede mną dół wykopali i sami wpadli do niego. Serce moje jest mocne, Boże, mocne jest moje serce. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie. Zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Twoja łaska, Panie, sięga aż do nieba. Postępujcie wobec ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody, tak, że nie czynicie tego, co chcecie. Dobry jesteś, Panie, i dobrze czynisz. Naucz mnie ustaw swoich. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, w Tobie nie ma mroku ani ciemności. Oświeć nas blaskiem swojego światła, abyśmy poznali Twoje prawo i z radością kroczyli drogą przykazań. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.